Danki pa ta ku nos un biaha mas den bo programa Al Caso. Sigur bo programa i bo gradisiendo bo di por drenta bo sogarnan awe i asina aki kompartí ku bosnan otro programa di interes i sigur al caso kisas no den e tempu aki pero mará histórikamente di loke ta nos kaná sigur di nos antepasadonan kon e konekshon di nos antepasadonan ku loke ta kunuku, bestia, en bèrdat e forma di eksistí henteramente otro. Pa nos awe ta un plaser di por tin ku nos un outéntiko kunukero, kriador di bestia aki na Aruba i mi kier introdusí mi invitado di awe Romulo Geerman, konosí tambe komo Rumbo. Rumbo danki pa por aseptá e invitashon. Nos sa ku bo ta okupá ku kunuku, sin embargo bo a saka tempu pa nos por a kompartí un tiki di loke ta kriamentu di bestia i kon difísil i kon kuantu trabou esaki realmente ta enserá. Pero promé ku nos drenta tòg profundisá den e tema, kompartí ku nos tòg rumbo ariba e kon abo ta konektá ku algo ku a keda den antaño. Sin embargo, tòg bo tin e konekshon aki, nos no sa si ta dor di herensia, pero nos ta mira si e pashon ku kual abo ta hasi e bo tarea òf bo hòbi òf e trabou duru aki ku bo ta hasi tur dia. No, en primer lugar, danki pa ta den e programa. Mi ta hopi contento. E ta asina ki verdaderamente den m'a lanta den dje den dor di mi tata defuntu i ami nos ta mas hopi mas ruman pero ami semper a keda den e kos aki i nunka m'a laga na kaya. M'a traha ku Lago, m'a traha Coastal Valero pero nunka mi bida mi desvia fe mi kunuku. Pasobra, kon bo ta bisa, mi a lanta fe mi tata semper bisa mi yu, si bo tin un kunuku, bo ta kosechá bo kuminda, bo tin bo karni, bo bestia, bo ta kome. Pasobra un dia, malai por dal Aruba, abo por kome. I mesko ku un piskadó. Pero hopi di nos ta djis bira ku e kustumber ku nos ta yega haña kos kumpra. Pero kos ta birando duru rònt e mundu i bo ta mira e skarsedat di kriansa i bes i sekura, ku lokual ta hunga un ròl semper na Aruba i awor ta e ta birando pió pió rònt e mundu i e ta un esfuerso ku bo mester tin amor den dje i bo tin hopi pasenshi i ami ta kere den Dios. Ami ta un kos mi ta pidi Dios, duna mi awa, manda awa i duna mi salú. E restu mi mes ta take care di dje. Correcto. Pero toch entre bo rumannan rumbo bo ta bisa cu abo ta esun cu a keda cu loke tawata e pasion di bo tata. Di chikito tawata tin un conexion di bo cu bo tata, separa di bo rumannan cu a bin cu a bin hereda henter e situacion. Wel semper nan a keda bo mester mi ta bay mondi cu mi tata lanta pasobra mi tata ta pone nos traha duro den cunucu pasobra esey tata tin bo mester ta labor ta ta den lago. Esey ta su forma di bida. Esey ta un forma extra di bida y hopi nan a core fe dje nan a bandona Aruba pero ami nunca a bandona Aruba p'e y semper mi a keda den dje y e ta un stimulacion pa mi cu ora mi wak mi bestianan ta bonda. Un bestia ta bonda e palabra bieunan ta usa un bestia ta bonda dor e bondad ke e doño ta duna e bestia. Bo ta kohe e pasion, e amor, e kariño. I bo bo mata nan tur e kosnan ei. I mi ta kere e fe den Dios tambe ta yuda bo, e ta wak bo. Bo por e kosnan ei mi ta mi ta esperá ku kuantu mas mi por want'é, mi no sa pasobra kon ku situashon ta bai na Aruba nos tin hopi problema i bèrdat esei ta un dje problema grandi ku nos tin ku antepasadonan a señal'é, ami ta señal'é aktualmente di aña 81 a Señal'é koki ku e tin problema di kachó riba kaya, kachó ta bini den mondi, nan ta benta kachó banda di bo kunuku, bo bestianan ta ataká bo bestianan. Ami me ta kria kachó, mi tin dies kachó, mi ta gusta mi bestianan, bo di bo me ta wak nan. Pero e problema ku hopi hende no ta konosé e doló ku e doño di bestia ta haña ora e haña su bestianan destruí. Bo no por hasi nada ku e bestia, ta benta bo benta afó bo pasion i bo por kaba ku un bestia, bo ta komprende? I P'esei hopi hende, mayoria hende Aruba a disgustá di kriansa. Bo komprende? Pasobra e ta un kos hopi duru, hopi tristesa bo tin ku pasa aden, hopi doló di kabes bo tin ku pasa aden. I tan tempu ku nos no regla e asuntu di kachó ki awendia bo ta mir'é na Aruba, el a bira un problema riba kaya, kachó ta ataká hende, ataká hende ku ta. kore bais. Bo ta mira links en rechts. Mi ta kere hendenan ku ta kachó ta mata nan mesa ta poko tin, pero nan a fada. Bo mesa, ami mes no ta hiba keho, mi mes ta hasi mi kosnan ku mi mester hasi. Pero e asuntu ki ku mi ta kere ku mester, e ta un bèrgwensa ku Aruba bira un lugá ku nos ta odia bestia. I ta bèrdat, nos ta odia bestia. Ta poko hende tin kariño pa bestia. Masha poko kariño. Kon bo ta kere nos a pèrdè esei, Ruben? Nos a pèrdèle pasobra nos a bai muchu den materialismo. Nos a bai muchu haña kos fásil. Laga e otro hòmber pompa su kurpa, ami ta haña sigur. I e kos no ta bai asina mas, no. Ami mes sa regalá hopi hende, mi karikativo nan ta bisa ku mi. Pa besa, pa kupra, pero ora mi wei ta emoshon ku nan tin, mi ta regala nan. Mi ta duna nan un kos mi ta pidi nan, pidi Dios manda awa pa mi i duna mi salu. That's it. E plaka no ta interesa mi. Pero mi ta spera ku mi mi por wanta ku e pasion ku mi ta sigui i hende komprondé mi. Ku nunka mi ta odia besa, mi no ta odia kachó. Mi tambe tin mi kachónan, pero mi tin nan, mi ta kuida nan i nan ta kuida mi i nan ta kuida mi lugá i Como ta bisa nan ta yuda mi den ora mi mester di nan tambe. Por ehempel nos ta mirando cu criminalidad ta un cos di bida diario awor aki y hopi hende no kier cacho. Awor bo a bisa un punto hopi interesante unda cu e amor pa bestia a bay perdi. Kisas individualismo, materialismo, pero tambe hopi hende ta gusta bestia pero no tin e tempo pa wak pa nan tampoco. Esei ta berdad. Pa bo tene un bestia na un manera malo, mará, Sí, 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 no, no. miho no hasié. Esei tambe ta berdad, pero e punto ku ami ta bisa ku nos tin hopi vandalismo ta tuma lugá i un kos miho ku bo tin ta un kachó, o dos. Unu tambe, pero bo tin dos bo tin sigur bo lugá ta protehá. Pero e parti ku nos ta mira dikon a manera bo ta bisa nos ta kria bestia, pero tin hopi hende e problema ku nos tin na Aruba nos no ta Desaroyá Aruba nos no tene ainda p'e proteccion unda hendenan ta reservá pa criadornan di bestia. Nos ta reservá unda pa traha industria, nos ta reservá unda pa traha hotel tos turístico, pero awor nos ta yega na punta di lamá. Ama yega na e punta di lamá mi bestianan tin ku bai awa, mi ke men nan tin ku kumsa landa bai lamá. Pero esaki ta nos problema ku bo ta haña hende ta bin biba rònt di bo, mi no tin nan konta, te awor mi tin bon bisiña, pero Hendenan ta traha awor aki nan kas, nan ta pone kamera, nan ta pone security, tur kos, pero nan ke biba den, ban bisa den mondi, uno be kunukero ta, pero nan no ke be bestianan di kunukero bin molestea unda nan ta, nan no ke bestianan kanda liber, pero fin aña si nan ke un pida sopi, nan ke kome un pida karni. Bo komprende? Unda nos ta balansa e kofe e otro? Bo komprende? Mi ke mi no ku mi ta nenga hende, pero nos mester yega nos mester komprende Kon ta kompartí e mundu ki huntu ku e bestia. Ami ta hasié, mi ta planta den mi kunuku, mi tin mi bestia den mi kunuku, mi ta lanta mata fe chikitu den kunuku huntu ku mi bestianan. Dikon mi por? Pasobra mi tin e pasion, mi tin e pasenshi. Bo ta komprendé? Mi por maltratá e bestia, pero ami mester, ami, ami a bisa semper, Dios ta duna e hòmber mas tino ku e bestia. Dios a pone nos sunú riba e mundu akí, el a pone e bestia bashí. Pero el a duna e hòmber e tino kon abo tin ku aktivá ku e bestia pa boso bai huntu desaroyo. Pero awor aki tur hende a bira manera e kabainan heblend. Un direkshon nan ta wak, esun na banda no wòri ku nan. I e direkshon ei ku Aruba ta bayendo ku kriansa di bestia, nos ta yega un fin. I mi ta kere ku mi mes promé ku mi muri lo mi mira e fin ei. Pasobra aña pasá mi a sinta papia ku mi yu. Serio, si e no ta yuda mi, mi ta kaba ku mi besinan. Doló pa mi bisa esei, pero mi no ke hasié. Rumbo nos ta mirando tòg un kambio drástiko den Santa Rosa. Sí. Nos ta mira sigur ku e kambio di Santa Rosa awor aki ta mas habrí pa sembra, pa kriamentu di bestia. Nos awor riba bisa un parti hopi bon ta ku antes terenonan, tereno huurgrond. Sí, sí, sí. E palabra huurgrond mi ta kere hasta bai fe moda. Pero huurgrond tabata destiná un parti di Aruba pa hende por kria bestia, sembra, i esaki ta bai pèrdí. Bo ta sinti ku esei tabata muchu rápido pa pusha esei un banda? Òf bo ta kere ku kisas di parti di outoridatnan nos tin ku tòg habri kaminda pa por permití hendenan praktiká e kriamentu di bestia i desaroy'é mas. Awor riba bisa un punto hopi importante. Tin hende ta kere ku kuminda ta nase den frishider. Sí, sí. Sí, esei ta berdad. I realmente nan ta bin di paisnan ku ta dediká hopi. Na loke ta kultivo, na loke ta kria di animalnan, pa awe nos tine den nos hogar. E problema pakiko amo mira ke la kaba hopi na Aruba, pasobra e no hende ta haña kuminda djafó, hopi fásil, hopi mas barata. Bo komprendé? Anto e tempu ku hende ta dediká na trabou i bin kas, nan a bira no ta mal la pena mi molestiá mi kurpa trae bestia, kria un galiña pone webu, anto mi ta haña den supermerkado yega pone un par di florin, pero awor aki e kos a bira drásticamente diferente. Bo ke un kuminda bon, bo ke un kuminda, bo no ta haña zomaar mas. I e parti di ku si nos a desaroyá Aruba hopi lihé, ta bèrdat, pero nos no a planifiká i te awe mi ta para riba, nos no tin un planifikashon pa kriadónan di bestia. Òf no a konsiderá nan. Sí. Nos ta planifiká hopi otro área. Sí, sí. Asta nos tin un parke Arikok. Sí, sí, sí. Kompleto. I nos por a tende di parke tambe. Sí, sí, sí. En un krítika fuerte unda nan no ke pa kabrito bai den parke tampoko. Sí, sí, sí. Mi a partisipá den esei, mi a partisipá den e komishonnan. Mi a perde hopi tempu den nan, pero mas bo sa bo ta sera amistad, bo ta sera ku, pero e e parti prinsipal ta nos tin ku siña ke tiki bestia ku a sobra na Aruba, nos bestianan krioyo, protehá nan. P'esei ami no ta wòrdu muchu di kumpra bestia di rasa pasobra mi a pasa den tur esei. Ora bo ta kumpra un bestia di rasa ta sinku shin helu. Ora bo bai mata e bestia bai bendé desèmber ta kende bai paga bo binti trinta florin pa un kilo. Kua ta kua ta diferensia ku ta hasi asina kara anto rumbo? Pasobra bo ta paga p'e rasa i bo tin ku kri'é, será, bo tin ku dun'é su kuminda tur e kosnan, anto bo tin hopi gastu. I un hende no por gaña mi ni Santa Rosa. Bo sa nan por gaña mi. Santa Rosa si mi ta kontentu ku nan ta hasi, nan ta stimulá hopi, mi mi ta mi no mi tin elogio p'esei, pero e parti di bèrdat ta nos tin ku yega na un komprometo nos gobernantenan ku Kiko nos ta bai hasi ku e situashon di kriadónan di bestia? Kiko nos ta bai hasi ku tantu kachó lòs? Hende ta benta kachó den mondi, turista ta wòrdu ataká pa kachó, siklista ta wòrdu ataká pa kachó, hende ta wòrdu mantí pa kachó. Ami no tin nada kontra e kachó, kere mi, mi ta stima mi kachónan, pero ban, no ban, pero di aña 81 mi ta ke men, koncho, 33 aña pasá, bo ta kere mi ta mira, mi ta biba 33 aña mas pa mi wak ku algu a sosodé? P'e tempu ku a kaba. I, i, mi, i, nos mester tuma e konen na serio ku e ta un mahos bista ku nos no ku nos kachónan riba kaya nos ta weta bestianan malográ bo sa kon mi ke men ta ken e ta e ta desfamá nos mes esei ta siña bo kon nos mes ta bayendo atras bo komprende esei ta un un doló Ku mi tin, ku tin hopi papiamentu, hopi kos, pero mi amigo ku bo papia, bo no ta hasi nada. Bo tin ku aktua i ora bo aktua, unda bo fayonan ta, bo ta drecha. Asina bo ta kana. Bo komprende? Awor e bo bisa un parti interesante, Aruba. Bo di bo a pasa den tur e etapanan di bestianan, di rasa. Finalmente bo ta ku bo bestianan Krioyo. Krioyo. Nos ta kòrda, por ehèmpel, bueno, mi tin di bisa bo si, bo bai un supermerkado den playa, bo ke kumpra un pia di karné di New Zealand, bo ta paga hopi plaka pa esei. Sí, sí, sí. Hopi plaka, bo por paga shen i sinkuenta florin pa un pia. Sí, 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 sí. Anto nos ta bisando wèl, dikon e bestianan di rasa hende no tabata paga p'e? No, ya, wak, e parti ta ku pakiko hende no ta paga p'e, pasobra bo tin e kompetensia ku esun krioyo Finalmente ta sali bo mas barata. Wak, ami ta bende mi bese na 13 florin pa kilo. 10 kilo ta normal di un bese di seis, ocho luna, di krioyo. Pero mi ta hasié pa mi por tene pa mi yuda, bo sa e hendenan ku ta bin saka mi pa hasimentu di aña, kasamentu, mi ta hasié pa un honor i nan ta apresi'é. I ami tambe ta apresiá ku nan ta duna mi un satisfecho. Bo komprende? Pero miéntras ku un hende ku un bestia di sinku shen helu, bo sa pa bo bai paga sinku shen helu pa e bestia, anto mañan bo pèrdè òf mañan bo no saka fe dje, Bo ta comprende? Esei mi conoce hopi hende cu a bay den full house, hopi cos, hopi cos, mi a bisa nan si boso wanta cinco aña boso a wanta hopi. Mi a topa nan nan di Roma, bo tin razon, mi di mi sa ke mi ta papia, mi sa ke mi ta papia pasobra mi ta den dje, ami mes tin riba mil y pico bes awor aki. Mil y pico bo tin? Sigur. Pero mi no por tene nan seda den mi cunucu, p'esei wak, Ora e nan a bai riba kosta, nan ta yama e Griffield, nos a kosta, bo ta kohe Porto Colony bai nort, kohe banda di Kia tur e kaminda ni, bo ta mira yen bes ta kan turistanan ta bira loko. Tòg nos tin un atrakshon, nos tin e par di burikunan ku ta kana riba ta un atrakshon. Pasobra si bo keda na na parti pabou di Aruba kiko bo ta wak? Muraya, lugá grandi, pero hende ke trankilidat, nan ke un tiki, komo bo ta bisa, un tiki aire fresku, nan tin un kos diferente i nos tene ainda. Pero nos no, nos tin ku mantené konhunto ku nos bestianan. Bestia no ta kaba ku mondi, mi amigo. Ta nos ta kaba ku mondi. Pasobra ora nos kohe un traktor, tin de mei ora nos nos ta destruí un habitat ku a tuma 20, 30 aña pa sembra. Nos ta kab'é de mei ora nos a basha tur kos laki manda un fel di bala. Bo komprende? I kiko nos a gana kuné? I Aruba a keda un tiki lugá. Ku por. Pariba so tin ainda. Parke Arikok ta limitá, pero ya kos a kaba, mi ta spera ku por keda einan tambe. Pasobra nos a kustumá aki na Aruba, tur kos ta kumsa ku un rush, despues tur kos ta kaba. Bo amo kustumá, entonces tur kos ta kayente, nan nan ta, bo sa, tur kos ta ku rush. Pero despues, desa mes ku awor ku e kachónan di kaya mi ta pusta bo. Pa fin di aña aki bo no ta tene nada mas. Di aña 81 mi ta skibi, mi a skibi hopi remetido den diario, esaki, kesei. Nada wòrdu hasí. Ta pasa algo, kiko ta sosodé den e kachó rumbo? Paso mi mi ta kere ku una bes ku un kachó kuminsá kustumá pa mata bestia, e e ta e ta e ta haña e ta pasa den un kambio, e animal ta pasa den un kambio? Sí, sí. Hopi kachó no ta mata bestia pa pa hamber, nan ta mata bestia djis komo ta bisa nan a sinti e smak, nan ta mat'é, nan ta abandoná kas bai mata e bestia i nan ta bai kas. Pero hopi tambe ta kachó ku Por ehempel, ku ami ta kohe hendenan no ke e kachó mas, pior nan ta loops, nan ta kohe e kachó bente den mi area banda mi kunuku e kachónan ta bai ataká mi bestianan. Claro. Ku mi ami tin ku hasi deshasí di nan. Exacto. Komo den mi tambe tin ku protehá, pero claro. Esei ta e parti nos tin ku komo ta bisa i hopi hende kachó nan kere ora ta bunita asina ki pap despues nan por kri'é bent'é un bina òf nan lag'é bai bisiña bo ta puntra bisiña bisa kachó ta di no e ta di bisiña, bisiña ta bisa no ta di mi, di bisiña ta yunta di dje. Pe e ta e ta kore ful e kaya, e ta morde un hende riba kaya, esun ta bisa no ta dje sei. Porque men Menos si bo mata e kachó, si bo mata e kachó ta sali mas ku un doño si. Well, mi amigo, mi ta bisa asi, e ta ta, ami ta hasi lokual mi tin ku hasi, basta mi keda mi mes trankilo ku mi no ta hasi nada kontra lei, ke kos, pasobra esei mi tin miedu, no, p'esei mi ta tene mi rèkòrt i tur kos, pasobra e e e e kastigo ku bo ta pasa pa kria bestia, hopi hende no ta komprendé. Einan te. Televidentes, pues bo programa Al Caso nos ta cu Rumbo. Kina Romulo Germán. Eigenlijk Rumbo ta conoci den loke ta eh, den e mundo di criamento di bestia di cunucu, e ta conoci como Rumbo. Pero pa loke tabata su profesion den Valero, tambe un profesional den area di refinacion, e ta conoci como Romulo. Pero en fin, nos tin varios pregunta mas pa especialmente Pa nos a hasi rumbo pa loke ta kisas abo na kas kier kuminsá kria bestia. I nos ta bai haña puntra rumbo tòg kua ta e diferente formalidatnan ku nos mester tene kuenta na dje. Siña ta ku no bai leu, nos ta bai bèk mesora. Nos ta sigui pues ku nos programa di El Caso i nos kier puntra rumbo kisas abo na kas kier kuminsá kria bestia. Tin di nos sigur no ta pegá òf no ta biba den barionan unda hopi kas ta riba otro i kisas ku kriamento i bestia por ta un molèster pa e bisiñanan. Pero sigur e tin kasnan ku tin e fasilidat di e tereno i probablemente ta leu di otro bisiñanan ku por pèrmití nan hasi esaki. Anto esaki nos ke puntra rumbo. Kon ta e mihó manera pa kuminsá inisiá Pa mira, i especialmente den e sentido cu nos ta bay wak criamento di bestia como un alternativa pa alimento. Wak, prome mi ta mi ta conseha hende si bo cuminsa cria un par di bestia, cuminsa sikiera cu cinco, no cuminsa cu mucho, pero make sure bo tin bo lugar bon cera, esey ta cos tambe e bestia ta Den e caso aki pa cabrito. Pa cabrito. Si bo kier bay cu cinco cabrito. Si, ami cu cabrito, cabrito mi ta papia di dje. I bo tin bo lugá bon será, e bestia tin bon protehá pa solo, pa awa, baki pa awa limpi i sigur si e tin un un sistema di flota ku e awa ta keda limpi e ta un nivel abou i bo mantené bo kurá limpi pa e e komo ta bisa pa bichi den tera tur e kos pa bo no kontaminá bo bestia i dun'é kuminda na haltu ku no den tera bo ta pone den un baki un kos ku e bestia ta kome kome i Semper kalkulá kuantu kuminda bo ta duna e bestia, no dun'é pa dispidí kuminda tampoko, bo komprendé? Pero esei no ta segun bo ta bai ku e Kon bo por midi? Kon bo ta midi esei? Bo ta midié na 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 loke e kome i e ta laga? Korekto, na kual e ta kome, e ta laga i e e grandi di e bestia segun su peso ta bai, segun e ta krese bo ta dun'é un tiki mas. Tambe bo mes tin ku tene konsientisashon ku e bestianan, bo komprendé? Pero e e e e parti mas. Importante ta, esei si bo ta hasié pa bo mesun konsumo. I esei mi ta bisa hende, sigur bo por bai tin un sinku pa dies bes, depende bo tin un kunuku ainda, bo tin un espasio ku tòg bo por habri nan den bo kunuku, ke kos ei, pero e ta algu ku ku komo ta bisa ku ami mes hopi biaha mi tin lanchinan kachó ta mata nan mama, mi ta tene nan un siman, mi ta duna nan tiki lechi laga nan koi fuerte pasobra e ta bo mester sa komo ta duna un bes lechi di chikitu pe koi tetero ku ta yega pone bòter e ta bebe. Pero e ora mi ta mi ta regalá hendenan, mi ta duna hendenan ku ta pidi mi, mi ta duna nan pa stimulá nan kre i mi ta bisa nan dia bo ke bestia mas, bo tin molèst esaki, trese pa mi, mi ta kumpra efe bo. Mi no tin problema ku esei pasobra mi ta stimulá e hendenan tòg purba. Bo sa kon mi ke i awoki mi a mira hopi mucha yòn, mi ta mi ta konsidera mi mes yòn te ainda, ku nan ta bin sa kaminda, nan ta pidi mi konseho, bo sa, mi ta bisa nan, wak, sera bo lugá, traha bo lugánan bon, make sure ku lugá, promé ku bo buska e bestia. No Tin hende buska ta bisa, mi ke kuminsá sera lugá ku palèt. Sera lugá ku palèt ta bal la pena? No, pa mi palèt no Ta ta ba, e bal. ta barata, pero E ta ainda barata, pero e ta mahos, e ta despues tempu, komo ta yama, hotlijst ta komé. Komé hei, sí. I komé ei ku kadushi tur e kos ei. Bo mira, bo, pero p'esei bo tin ku kuminsá chikitu i segun bo ta bai, bo ta bai. Ma na mi lugá hopi hende ta bai, pero ta añas i añas di mi Di hubentut i esfuerso awoki tin. ta tena i mi mi no ta kaba nunka. E ta keda den dje, pero e stimulashon di un lugá chikitu na kas e ta bon. I Kuantu p'esei meter kuadrá bo kunuku tin? E ta e ta esei ta diesinku hectare e ta, e ta grandi. Pero mi p'esei mi ta stimulá mi nietanan tur di nan, mi yu ku ku bestia bo sa kon mi ke mi no ke pa e bai pèrdí, pero e parti mas duru ta ku nos mester kustumá bisiña ku otro unda bo tin bestia i bo ta yuda kuida bo bestianan, bo kachó, whatever, nos nos por Nos por tin cierto area na Aruba cu bestia por cana liber ainda. Pasobra, kere mi, na Aruba awor hopi hende me ta prisonero den nan mesun cas. Nan ke sali pasobra nan tin miedo di horta nan, nan tin camera, nan tin cos. Anto e pobre bestianan cu tambe mester tin tiki naturalesa cana, nos ke tin nan den un hoki, bira suf, pasobra un bestia tambe ta bira suf. Bo laga un bestia den hoki mes cu un hende den un caha, e ta bira suf. E bestia no ta bonda, esei e bieunan ta yama di bondat. E bestia tambe tin mester su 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 atmosfera, su su bondat, pa e bestia duna bo bon resultado. I un bestia duna bo resultado, un ta kuido so, pero e parti mas primordial, nos awa di shelu. Si bo no tin awa di shelu, mi ta bisa bo, bo ta wak un diferensia grandi, grandi den bo bestia. Bo por duna e miho kumindanan ku tin. Pero bo mira un par di dia ku awa kai, Aruba ta bonita berde, bo bestianan ta move i nan ta rende tambe, nan ta produsí. I e sekura ta hunga un ròl grandi. Aktualmente mes mi ta pasa den dje, nos ta pasando den dos aña, di 85 ku laga sero nos no tin bon awasero. I un hende a gaña mi, mi a planta mi a kosechá bon. Pero despues esei awa keda bai, awa keda bai, awor ki awa ta Bon, bai. aña pasá ki aña aki no sa haña nada, Nada, Rombo. no, Nada, nada. no, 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 no. Nos no haña nada i No hay ni pa muhe tera. No, mane nos ta wak aki, ami ta contento toch el a yega, el a yobe dia 3 di november, e dam a yena, y mane e dam a yena mi ta yena mi tankinan, bo mester a cumpra tanki Sí. p'e Valero, p'e Lago, bo mester hopi hende a pensa mi ta loco, pero mi sa kico mi a traha dam warda awa, y awor e ta yuda mi, bo comprende, e ta yuda mi, pero esey ta nos problemanan cu hopi hende mester comprende cu bo mester tin E smak i pasion pasobra bo ta bai haña kontratiempo. Ami a haña hopi kontratiempo ora mi a kumsa ne kunuku, kachó a yega mata mi bestianan, mata karné, bo ta sinta yora, bo ta bo ta sigui, bo ta bolbe kumsa. E ta un e ta un struggle. No kere mi, hopi hende ta wak, wak kiko mi no wak kiko wak kiko mi a pasa, kon mi a gatia i mi ta gatiando te ainda. Awor, Roma, bo ta bisa bo tin mil i piko di bestia. Hopi bestia. Nan tin nan ruta ku nan ta sali, bai, anto nan ta bin tur dia bek kas? No, no. Mayoria ta bin kas, pero esei ta e problem, e kabritonan ta ta bin kas, nan ta pasa den berea pa trae mi kunuk, pero dor ku kachó ta ataká nan ketu bai den e berea. I ten biaha ora, komo ta bisa ultimo ku nan a pone mi traha den dia so, ku Valero tin su problema, e kachónan ta ta dispidí mi. Pasobra nan ta ataká i ami no ten nan pa defendé nan. Anto e bes nan a koi mondi. Pero esunnan ku koi moni, mi ta marka nan tur fin aña, mi ta sera nan desèmber, mi ta hunta e bestianan ku mi rumannan, ku mi nieto, nos ta hunta nan, i mi ta mata mi bestianan semper, hendenan sa pa dies aña largu kaba, e promé siman di Kon bo por hunta mil bestia? No, bo no ta sera tur nunka si. No, bo ta, nos ta traha, komo ta bisa, nos ta traha kuranan den e roinan unda nan ta pasa. Pero bo ta marka? Si, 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 mi ta marka nan. Tur bo bestianan ta marka? Si, mayoria, no tur. Mayoria si ta marka, si, si, mi ta marka nan. Mi ta marka nan na mi sistema, mi ta korta nan horea i mi ta laga nan bai. Esun mi ta deshasí, mi ta deshasí, pero p'esei mi ta bisa hende. Pasobra bo ta haña esunnan ku ta nase, por ehèmpel, den mondi. Sí, korekto. Ku no sa ku nan ta di Rumbo Ranch. Pero p'esei mi ta marka nan, p'esei mes ku ami ora mi hunta nan, mi ta sera nan i ora mi haña nan mi ta marka nan. I hopi tur e hendenan ku ta kria bestia pariba ta mas tantu hendenan di Butuku pa nort, tin bestia tambe ta hendenan ku mi konosé, tur nan konosé mi bon, nos konosé otro bon, pero komo ta bisa E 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 bunita ta ku ku ainda nos por tin e paisahe ku nos tin nos bestianan. Mm. Mande mes ku nos tin nos paseo awor ku nan ta hasi pa ban konta paha, ban konta komida, bisa ta bunita. Pero bo preokupashon ta ku nos ta bai pèrdè. Nos ta bai pèrdè. No ami mes komo ta bisa mi ta mira nos ta pèrdendo hopi kos ku pariba yo mi ta kana. Awor ku mi ta mira un par di koneu trobe bole sali, pasobra semper pa siman mi ta mata dos tres boa. Ora mi haña nan kaskabel mi haña nan den mondi mi ta hasi nan nada, mi ta djis laga nan, mi ta hasi nan nada. E ta parti di nos habitat. Si, pero e boa si, e chikitu, grandi, kua mi hañ'é esei ta morto. Bo ta haña ku nos tin demasiado boa na Aruba? Tin, si. Si, si, si. El a, el a mengua basta si, paso m'a mira kumsa mira koneu rond di kunu kunei, m'a mira koneu atrobe i mi ta gaña, mi tabata tin komo kuater sinku aña mi ta mira un koneu. Pio bibu, awor mi ta mira asta morto, auto ta dal nan ke kos ne, pero e ta un kos ku ohala ku e founan por bin bek. Ki bo ta kere kontribuí pa pa por a baha e cantidad di boanan paso nos ta con awor aki mes bo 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 pasa core rond camindanan di Aruba bo ta mira boa tur caminda morto. Si, morto si si si. Pero e e parti cu a cuminsa cos cu hendenan a cuminsa mata nan cu nan haña nan nan ta mata nan ta bese nan ta pero nan ta haci mas daño cu bon bo comprende enton nan ta caba cu tur cos cu nos tin rond di nos y esey ta un lastima. Bon nan no tin enemigo no den e caso aki nan no ta den e cadena di balansa cu Ku ta wanta nan numbernan. Ami mes ta tin problema ku boa konstantemente ku number, m'a pone porko krioyo, porko krioyo ta kome nan, i porko krioyo ta ataka nan. Comprende? Anto esei a lens hopi ku mi galiñanan, mi tin hopi galiña krioyo ke kos. E boanan ta mata e lamchinan por ehempel? Sigur, si nan ta kome nan por laga, por laga. Si, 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 nan ta kome nan. Pero bo ta sinti ku esei ta basta kontrolá awor? Awoki pa mi, si, pasobra dor ku mi a kumsa mira koneu trobe, koneu bibu, ku mi ta anda den mundi tur dia. Mi ke mentora tin bia hasta nochi mi ta drumi den moni hende no sa mi ta cuida mi bestianan pero mi a mira un tiki movecion y pa mi ta un alivio cu mi ta mira nos coneunan a cuminsa bin un tiki bek y pa mi el a caba mi no ta ta weta mes. Bo ta bisa mi cu tin biaha bo ta keda ke bestianan den moni? Si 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 tin biaha ora cacho tin cierto manera luna pasa mei cachonan ta ta despidi mi luna ca caba e februari Nan mata mi diesinku kabritu, ya p'e luna aki nan tin mi shete kabritu matá. Bo kome mi tin solamente shete kachó, pero ora e kachónan ta lopsi, nan ta bai mondi, ami ta drumi den mi bestianan. Hopi hende ta mira e bestianan, nan sa ku ami ta den e mondi nei, pero mi ta bai pa mi kuida mi bestianan, mi no ta bai pa niun otro intenshon, pa kuida mi bestianan. Bo kome i si mi no a hasi esaki, hopi hende ta pasa de ke nan ta wak bestia na kantidat, pero tin un hòmber ta kuida nan. Si ami ta cuida nan hopi tempo nan a caba. Hopi tempo nan nan ta nan ta bay tin. Roma bo ta haña tog tin hende ta ta prefera pa cria carne. Cua ta e diferencia entre cria un carne cu cria? E carne ta un bestia masha como ta bisa masha suave pa cria y carne ta come abou. Pero cabrito ta come mas tanto. E ta come na halta, e ta baha mata, e ta baha kadushi. Carné, p'esei hopi mi tin un bisiña ku nan a pèrdè hopi carné den sekuro aña pasá ni, e famia Ras ni. Nan a pèrdè Roman Ras, defuntu, el a muri aña pasá. Nan tabata tin masha hopi carné, kuater shiki. Pero carnénan tabata hon muri banda e kaminda. Pakiko? Carné ta come solamente kai fehaldo, cabrito no. Cabritonan nos tin, p'esei mi ta gosa, nan ta baha kadushi, nan ta subi hubada, nan ta survival. Bo komprendé? I e carné ta diferente. I carné Tur bes e p'esei si nan yaba un karné ta masha malu, bo ta un karné, kachó ta atak'é. E ta kai drumi bou, e kachó ta kom'é bibu. Rank'é kom'é saka su bou bibu, e karné no ta hasi nada. Un kabrito ta bringa. E ta bringa, e ta bringa. Un kachó no ta dominá un kabrito so mas, dos kachó si. Pero un karné, un kachó ta domin'é, e bes e ta keda bou piká. Bo ta wak kon e ta kom'é, e ta kohe. Come bibu, anto e bestia no ta ni grita ni nada. Esei ta esei ta un carnet, un bestia masha inocente, manera no ta bisa. Un cabrito ta un hopi mas, e ta mas wild. Bo come, e ta mas survival, e ta mas bestia cu ta busca su manera di biba. E hendenan cu ta cumpra bijvoorbeeld bestia secabó of carni, tin preferencia, tin hende ta prefera carne mas riba cabrito? Si. I kua ta e diferensia den bo opinion di e karninan? Pa mi, pa mi, wak, pa mi tur dos ta mesun kos, depende kon bo ta kushiné. Mi ta gusta tur dos, mi ta kome tur dos. Pero e preferensia ku e hendenan ta gusta karné pasobra nan ta bisa ku karné no ta rank. Kabritu, si bo mat'é, ke ta yòn, bo bisa un bes di bou un aña, Bo ta bisa bo su carne ta bon tur cos. P'esei besenan cu ami ta mata mas tanto ta bon un aña, ocho, dies luna. I esei ta haci cu no ta rank? No, corecto. Anto p'esei hopi hende. Kico ta produci e rank den animal anto? P'esei bo ban bisa ora e bira mas chubato pasa un aña, bo sa con mi ke men, anto e ora e bese su carne ta bira mas tai tur e cos ni. Pero ya, awendia tin tur manera pa bo haci cu steampot mas moli ta bo mester sa cushna. Ta bo mester sa cushna. Pero si un hende tin, bijvoorbeeld, Tin un cabrito anto e ta rank. Con e por saca e smaak efo? E por? Si. E depende con e ta cushné, no? Nan ta usa mas tanto bo ta lab'é bon cu lamunchi, ta uno, anto ora bo bo como ta bisa, bo herb'é, tin biaha nan ta pas'é den dos awa, e bieunan, anto bo mester sa con bo ta bo ta cushné. Pero mi por bisa esei mucho, pasobra hende ta bay cushna mucho di mi cabritonan e ora. Bo sa rumbo a mi ta comprende bijvoorbeeld na Coro, nos sa cu Coro na Venezuela que nan Coro tin hopi cabrito. Y practicamente e bestianan aki ta come oregano. Oregano ta mondi. Sí, sí, oregano. Na na Coro, anto hopi biaha ta haci cu e cabrito cu bo ta haña di Coro tin un smaak apart. Paso ya caba e ta come e season. Sí, sí, sí. E seasoning, e oregano e ta riba dje tur dia. Ma tende djesei, bo mester mi tambe tin hopi conoci di Venezuela, nan ta bisa mi esei. Sí. E por ta, pakiko no? Mi ke men e por ta. Pero awendia mi ta kere ta kada hende ta prepara su su menu diferente. Ami tambe ta gusta kushna mi kabrito mi mes. Mi mes ta kushne. Mi ta gusta ora mi ke dale na mi smak, ta mi mes ta kushne, mi mes ta prepara na mi smak. Basta ku funchi, no ku aros. Aros ta kumindi paloma. No mi funchi. Mi funchi of mi pan batí kuné, no aros. Aros no. Porque aros ta aros Kumindi paloma. Ta kumindi paloma. Sí, pero ora mi sa kumindi paloma bo ta kome. Kita kita ta duna bo e pensamentu ei? Tòg ban bisa e ta bo inklinashon pa bo keda tene na kosnan krioyo di nos ku bo ta wak? Sí, sí. Ami, ami, wèl, mi ta bisa bo, tin biaha mi ta kushna na kunuku, mi sa kushna pa hendenan grandi di di bo mester nan tin e e gruponan di hende grandi. Sí. Ora mi kushna nan tin bèrgwensa pa kumsa kome, pero ora nan kumsa kome. Na kas, se kabo na kas. Sí, nan ta bin kunuku. P'esei mi tin mi kunuku, no? Mi tin hopi. Bo sa mi ta ta pensa pa hende grandi, bo sa bo ke bai un kaminda sinti trankilo ku bo famia, whatever. Esei ta ta mi idea semper su tras, bo sa bo ke hasi un happening, mi ta kushna pa bo, whatever. Bo sa esei ta mi idea ku mi tin tras di mi kunuku. No pa un negoshi, pero e ta yuda mi mas ku hende ku ta bin te kaminda kumpra bes, e ta yuda mi kumpra un saki maishi, e ta yuda mi kumpra un tiki kuminda pa mi bes. I e ta aliviá mi tambe. Ke men esaki ta manera un sorto di catering ku bo por hasi den e kaso. Sí, sí, pero. Anto e hendenan ta bin. Eigenlijk bo sa rumbo tin tin turismo, loke nan ta yama turismo agrario. Unda ku eigenlijk e turista na Italia ma ma wak ma mi tabata parti di dje. Ku ku bo ta bai den matanan di oleifi, nan ta keda den hotel, anto bo ta bai kuminsá kome di e animalnan ku tin serka. Dus e ta henter un otro tipo di turismo ku ta wòrdu kultivá. Kisas bo ta kere esaki por ta un posibilidat aki na Aruba. Ami nunka mi bai pa pensa den turismo, semper mi a pensa den e hende lokalnan. Pasobra Bon, un kaminda pa kuminsá. Mi a kuminsá mas tantu ku e hendenan di gruponan ku ta organisá manera skol, ki kos. Mi ta tin biaha mi ta mi ta regalá un desayuno, nan ta bira loko. Bo komprende? Pero pa mi ta un stimulashon e ta. Mi ta stimulá nan pa nos apresiá nos bestianan. Esei mi ta hasi, pa nos komprondé ku e bestia ta un pasion, e bestia tambe tin derecho di tei. Tur bestia. Mi no ta deskargá tur bestia, pero ta nos ku ta hende humano mester kompartí e pida tereno chikitu ku nos tin pió Aruba ku bestia. Bo komprondé? I si nos no hasi esei ta nos mes ta kaba ku nos mes. I si dal sigui sekuro na Aruba i si kos bai sigui Aruba, Ku nos, komo nan bisa meskos ku peskadónan ta haña hard time riba lama i kunukero riba tera, nos ta leu fe kas. Bo komprende? Nos ta leu. Mi ta kontento ku ku Santa Rosa ta hasi todo por todo pa nos no kaba, pero ami ta mir'el ku e ta e tono ta birando hopi skur pasobra ami mes ku a bringa tantu aña, trinta i piko aña, di tempu aña ochenta mi a tuma mi tata te ainda. Como ta mi tambe ta yega un manera mi ta mira bo sa Bo a subi e cantidad di bestianan cu bo tata tabata. Si, si, pasobra ora mi a haña nan, nan tabata un shen pico, mi tin escribi, despues mi a pasa. Di aña, di aña binti dies, mi a cuminsa pasa nuebe shen, despues mi a bay mil. Mi ta mata hopi bestia pa aña, cuatro shen hende, pero december mi ta mata hopi, ora hende no Cuanto bestia bo ta mata pa fin di aña? Pa fin di aña mi ta mata december so, pe un siman dos shen bestia hiba abatuar. Pa december so? So, pe un siman ei so. P'esei mi ta bisa tur hende conoce mi, e prome siman di december, wak pa bo nomber ta ei pa november. Tin hende ta yama mi, bo sa con hopi colega di Lago, nan ta bin rumbo, pone dos, pone esaki, pone esei, i mi ta complace nan, pero nan sa di mi tambe, despues un siman, No bin saca mi, no molestia mi, pasobra ki ta pasa? Hopi hende ta e bestia ta bira nervio, despues di dos dia, bo ta haña tur bo bestianan ta tembla, tembla, si e bestianan ta, anto bo tin otro bestia den kura ta hasi parto, nan ta hasi mal parto, bo ta perde bo bestianan. P'esei ora mi bisa hendenan un siman ku mas stop, mas stop, pasobra mi kier pa e bestianan keda den kunuku, trankilisa nan, mi so ta bai den kura, trankilisa nan, despues mi mira nan, ora mi ta bolbe duna nan nan libertat atrobe. E ta un proseso. E ta un proceso. Ke men si e bestianan ta midi tempo pa nan december ta un luna tiki fastioso. Si, nan sa di, nan sa di ora nan mira nos drenta cura ei, pior mi nan mira e aanhangwagen, nan ta comprende, pero pesey mes ta marduga nos ta lanta tres or, nan ta custa mata pa mi cuatro or, mi tin bon cooperacion cu abattoir, tremendo, pa dies mil aña, pero e ta un sacrificio pa e bestianan, no kere cu ami ta hiba e bestianan mata djis, mi no tin consideracion cu e bestia, no ta berdad. Mi tin hopi konesion ku e bestianan. Ta p'esei mi ta spera ku na Aruba nos hendenan, nos dignitarionan por komprondé kiko nos mester hasi pa nos pruba di skapa e simia ku tin ainda na Aruba di e bestianan di tur sorto di forma, kachó, whatever. Pero nos mester pone nos mes pa nos hasié. Sono e ta kaba. Televidentes, pues aki ta bo programa Al Caso. Nos ta entrevistando sigur Un figura ta kere ku un persona ku ta konservá tradishon i ku a heredá sigur di su tata kriamentu di bestia. Nos tin vários kos mas pa puntr'é ora nos ta bèk, sin ta ku no bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema aki di kriamentu di bestia i manera nos ta skucha rumbo awor ei ta mata pa luna di desèmber so doshen kabritu ta wòrdu Manda abatuar. Asina ta ku si bo ke haña bo bestia, for di novèmber bo mester ta riba e lista di rumbo. Rumbo awor riba bisa ku en bèrdat e bestianan sa ora luna di desèmber ta yega. I bo ta bisa ku bo no kier e ora bo stòp di mata, bo ta stòp di mata. Pasobra bo kiko kon bo ke men ta ta kuminsá un pániko den e animalnan? Sí. E ta bira un pániko despues di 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 dos dia. Bo ta mira manera ku bestianan kumsa mira bo yega na e kurá, nan ta kumsa tembla, tembla pisá. I bo ta haña duele dje bestia. Bo sa komo mi ke men? I e ta un siman nos ta, nos ta, komo ta mardugá nos ta bai abou, pero ya atardi, p'esei mi ta bisa hende bin buska bestia, ya atardi pa sinku o seis ora nos tin ku atendé e bestianan di kas, duna tur bestia ku nos tin kuminda, bole pone un sinkuenta, sesenta bestia den e trailer pa hiba pa sali tres ora di mardugá pa bai abou pa Tres ora i mei, kuater ora e gainan ta kumsa mata pa nos kaba den dies or, diesun or, bin ariba. Tin awor ki hopi hende ta buska bes nan abatuar men, p'esei mi ta bisa nan bin na tempu i ora bo ta riba lista bo t'ei. Tin hende semper ta bin i mi ta hiba un dos extra ku hendenan no ta riba lista, pero si esun ku no bin otro hende bin mi ta bend'é, pasobra Como e tin cu bay, mi tin caminda pa tene tanto carne asina. Bo ta comprende? Pero e lastima cu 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 hende no ta comprende mi cu ora mi stop e un siman, un ta pasobra mi no ke mata bestia, bende bestia, pasobra mi ke pa e bestia haya su tranquilidad, mi ke bestia calma. Bo comprende? Un ta cuenti ranca mi ta ranca ta blow e dollar sign, e placa mi ta wak. Ami ta wak mi bestianan, mi ta wak nan tranquilidad y mi tranquilidad. E ta un, e ta un, e ta un, ta bisa, e ta un tur kos konhunto. I despues un par di dia bo ta wak e bestianan ya ta kuminsá nèrvionan kuminsá baha. Sí, despues un siman, want e ora nan nèrvio baha mi ta tene nan, e ora mi ta habri nan. Pasobra si bo habri nan di biaha di dos bes, bestianan ta bai nunka mas nan ta wak atras. Bo ta, nan ta bai ku e spanto den nan kurpa. Anto ta bo mester pone e trankilidat bèk den e bestia. I esei ta un parti hopi importante ku bestia tambe tin sintimento, no kere? Bon, bèrdat, mi ta kere. Bo, bo, bo tin algun bestia en espesial ku bo ta pega na nan? Di, Sí, sí. di tur bo bestianan, bo tin algun bestia ku bo Sí, ta. sí, sí, sí. Bo tin bestia, ban bisa, tin, bo tin sierto bestianan ku ta produsí bon, bo ta laga nan keda te biehes, bo tin bestianan ku ta bon pa rasa ka, bo ta laga nan tene na biehes, porque bo ta bestianan ku ta duna bo, a duna bo bon produkto, to bo ta bisa no, laga e bestia te dia ku e mes muri, bo ta bo ta hasi esei, ami ta hasi anto. Tin un diferensia anto e ora, entre bo bestianan ku ta parti di e ranch i tin bestianan ku ta parti di e produkshon. Sí, p'esei p'esei mi mi tata defuntu a siña mi tambe tene bestia na kunuku i tene bestia pafó. Pasobra ke pasa den pasado e ta konta mi ku malesa yega i dal bestia na Aruba, pisá. I tur hende ku tin bestia na kunuku a pèrdè nan bestianan pasobra un malesa pega tur e bestianan i bo tin e bestianan ku bo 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 kriansa kaba. Bo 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 kohe di esun pafó bo le bo le kambia. Bo komprende? Anto p'esei semper bo tin nan. Ku bo ta bo ta wanta nan ami te ainda mi por mi sa kuantu mas pero te ainda mi ta hasiendo un balansa ta p'esei bo tene pa pe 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 komo ta bisa pa e e e e malesa. Mane aki aki tòg nos ta bestianan ta wòrdu matá hiba abatuar. Si si. Pero e e funshon di abatuar no ta no ta pa mata e bestia e funshon di abatuar pasobra abo lo por mata e bestia na bo kas tambe. Pero abatuar ta pa Sigurá Hasi ke un karni ta bon. inspekshon riba e karni ta Karni, bon. si, p'e Sa kalidat. tin karni ku ta sali malu na Aruba, No. Rumbo? Si, sa tin karni sali malu, bo sa mira nan ta ta keur af bestia hopi grandi di hende, bunita bestia, mi a mira nan, ku nan ta trese nan ta keur nan pasobra nan ta warda na nan bòfi, na nan nir, nan ta kria manda un postema pita, nan ta keur nan af mesora. Kiko ta produsí esei? Wèl, esei ta manda sierto, p'esei mi ta bisa ora bo ta kria bestia será, Si. bo tin ku tene kura limpi. Pasobra nan ta haña manera un parasitas ku bo ta keda benta bo mes. Tin hende ta benta kuminda hon, bent'é di bes e ta oriná den dje, e ta hasi su sushi den dje. No. Ami mes mi bes na katu mainta mi ta bar'é flur, mi ta duna mainshi limpi riba e flur, mi ta bar'é, hasié limpi. Pasobra e ta un proseso. Pero esei pero gracias na Dios mi ta bisa bo ku Te awoki ku mi ta hiba bestianan abatoa pa dies pa diesinku aña, nunka un di mi bestianan a sali mal. E dòkternan mester wak e karninan ta bunita, limpi i einan ta. Paso e bestia tin su libertat, pero ami ta make sure ku mi tene e bestianan limpi tambe. I e awa limpi di e bestia, i ami mi bestianan ta bebe awa di shelu. E awa di dam mi ta mand'é den tanki, e lodo ta sak, antiki mas ariba bo ta kohe lèver, awa ta sali bo por kohe bebe. E awa ta sali limpi limpi. Bo ta tene e awa aki fresco na un manera diferente? Si, si, e ta keda den e tanki, no? I bo mester sa, e ta keda den e tanki, e ta keda fresco, si, si, e ta keda fresco. Leu, leu, den e baki awa ta kria manda un kolokolo, pero bo ta hasi e kolokolo limpi, bo ta Ke men, e tankinan ku bo tin na, na, na den bo kunuku ta pa bestianan bebe? Si, si, pa bestia, pa awa pa bestianan ta, i pa, Awa pa bestia. pa, pa planta i mata, par di mata ku bo tin di fruta. Si. Ma awor mi no ta planta mas, m'a stop di planta paso Falta awa. Falta awa i como ta bisa e ta duna mi resultado di cosecha. Si bo mester usa awa di web por ehempel, ki nos ta papiando di dje kinan? Bo ta suma, bo ta suma un suma grandi paso como cuatro cinco aña pasa mi a pasa mi di un secura tremendo. Mi ta tin basta bes na kunuku anto e hende di web a bini a bisa mi bo tin un leak tremendo bo a como mi di no. Wak e bestianan, mi tin e flota, bo ta wak e mi di no, e kabritonan ta bebe awa. Nan ta, awor ki mi ke sigur bo ta, mi ta bebe bestianan tur dia. Den un ora despues nan ta ei pa bebe awa. Dos, tres biaha, prome ku bira tardi pa seis or, nan a bin komo kuater, sinku biaha bebe awa. Pasobra e kuminda ta seko, e ta salu. I esei ta pone bestia e mester di awa. I esei un bestia mester di awa. I esei e ta hopi necesario pa un bestia, e por pasa sin come un dia, dos dia, pero e awa e mester di un hende mes como mester di awa. I e awa ta mas limpi, mas miho pa e bestia su saludnan. Corecto. E tankinan aki, mi, nos ta mira cu bo tin un dam tambe den bo tereno. E dam aki a yega di yena? Si, si, e ta yena, pasobra ta un dam grandi. El a yena november ki mes dia tres cu awa cay, pasobra mi ta skibi nan. El a seca ya 26 di februari, el a seca. Pasobra awa no sigui yobe i bo sa dor ku e tera ta asina kayente i asina seku, e ta e ta sigui. Mas si awa ta yobe e humedat di e tera ke kos ta yuda bo konservá bo awa un tiki. Pero e soto di solo ku nos haña ke bientu i e sekura e ta un hell of a battle. Nos ta mirando, nos biniendo bek na e tema di kachónan. Nos sa ku kachó ta e menasa mas grandi pa loke ta e pasion aki di cria bestia. E, bo ta papiando di perdida di diescinco bestia pa luna. Pa, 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 pa luna ka cabe ma perde si. Ma perde. Si. Ke men, si nos wak pa aña, bo ta perde riba bo shen bestia. Well, well, aña pasá, ku te aina mi no a yega asina leu, pero aña pasá mi a perde 49 bestia, mi a mata 41 kachó. Pasobra mi ta skibi nan, no? Pero e awor ku mi ta mira e trend dor ku e poblashon di Aruba ta krese. Nos ta traha hopi kas di pueblo, kas di bario ku e kos ei. I si bo bai bo ta mira yen kachó ta hespat den tur lugá. Mi no tin nada kontra bestianan, pero nos mester siña kon nos ta kuida nos bestianan di kas. I esei ta e problema ku ta kresiendo i awor ki un tami ta kik, turistanan ta kik, hendenan ku ta kore bai ta kik i bo ta lesa den korant ku kachó ta morde hende riba kaya, kachó ta ataká hende. I e ta un mahos bista. Bo ta komprendé? E ta algu ku nos mandatarionan mester bisa, ey, ban, komo ta bisa, ban kaba ku e koki ku pasobra ora bo mira paranda di kachó, anto pió bo mira poko dia, siman pasá bo mira den San Nicolas, 30 kachó ta den kaya ta kore meimei di hende. Bo ta, anto nos ta buska turístikamente pa nos pusha San Nicolas, mi ke men. Ami no tin Den área di San Nicolas nos ta yama dog catcher otro kos. Sí, sí. O di polis nos ta yama dog catcher. Sí, sí. Pero tin partinan ku tin realmente dog catchers. Sí, pero e problema ta ku hopi hende no sa ku dog catcher a bin e nòmber den e aña sesenta nei ku polisnan ta ta pasa anochi koi kachónan riba kaya i nan ta ta tin e hendenan ku ta pasa ku esun nan nan ta tira nan nan ta piki nan ta ta clean up e bestianan riba kaya. Korekto. P'esei e nòmber dog catcher ta tei. E dog catcher no ta pasobra e outo polis ta papia ta hende aden, no ta bèrdat. No. Ántes nan tawata tin hendenan ku ama eksperensi'é ku e polisnan ta pasa tira kachónan, e hendenan di di Selima e tempu nan ta kai bou dewe tabata piki e kachónan i si bo kachó no tabata tin medayon nan ta bai kuné. I mi tata defunto me, bo ta haña un medayon, bo ta paga bo belasting pa kachó. Awor hendenan ta papia hopi kos, pero no ta asina manera nan ta papia. Bo mester nos ta bira e Bijbel kabes abou hopi biaha na Aruba aki. Pero si nos tin un kontrol i hendenan ta kuida nos bestianan i nos ta biba ku bestia, mi ta kere nos tur ta sali mas mas mihó den ful e asuntu aki. Ke men e bestia i e hende. Pero te hende ta esun ku tin Soposi tin e tino, no? Por ehempel, nos ta wak Santa Rosa sigur ku un un input diferente den ultimo sinku aña. Nos ta mirando ku bèrdat Santa Rosa ta bai kumpli, ta kumpli ku un tarea importante den komunidat. Ta bisto, esei nos ta rekonosé. Bo ta kere ku kisas E yamado aki ta bati na porta na Santa Rosa tambe, a nan den e henter e organisacion cu nan tin pa loke ta stimula cria di bestia, stimula sembramento, cu kisas di nan parti como instancia di gobierno nan por bay incita of stimula gobierno pa cuminsa lanta cachonan bay cune. Si, mi ta kere Santa Rosa tin su parti den dje, pero nos mester comprende cu Ta nos mesun hendenan mester siña cuida bo bestianan, ok? No coy bo bestia bon kere coge bentendo na mondi. Y pasobra ayera mi ta mira un programa na Merca, nan tin hopi problema cu cacho helò. Nan ta haña n'e shelter, nan ta hiba nan bisa no, nos no tuma cacho mas. E hende cu ta bisa no, ta e trahador haci fout. Pero e hendenan ta hopi wise, nan a bini un otro biaha manda otro hende, nan a bisa nan no. Anto despues e esun ku ta hefe ta bisa no, ta mi ta bai stimulá e trahadó ku e no mester bisa esei. Bo ta komprendé? Awendia tin tur sort di triki pa bo bòltu un seis ku un nuebe, bira e bèk un seis. Ami ku bo tin hopi eksperensia di bida. Bo komprendé si no ta? Pero e parti prinsipal ta ku nos mester konsientisá nos mes, si bo tin un bon kachó, dos bon kachó, e ta kuida bo kas bon. Pero cuida nan bon tambe. No, claro que si. Bo tin cu cuida nan bon, tene nan, bon tin cu tene basta bo cura ta cera, bo ta cana cu nan y bo ta bay afo, bo ta exercise cu nan cana banda di lama. Tune cachi un, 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 un libertad tambe pa, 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 pa desaroya su mes. Pero ta nos mester comprende esey. No ora bon ke bestia mas bo ta coge bende den mondi. Kon bo ta kere nos tin ku ataká e problema di kachó na ki rumbo? Ami mi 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 bedoeling ta mi ta kere Si por ehèmpel nan ta hala bo den sa rumbo nos kier bo input di ki manera nos ta bai kontrolá e kachó. M'a pone den aña 81 den mi retiro di diario di 17 di desèmber m'a pone wak ami mi tempu mi ta tin dos kachó. Si nos tuma la hende nos ta registrá nos kachónan nos ta registrá nan. Nos ta paga un belasting chikitu pa kachó e plaka ei ama tempu lai tempu shen helu pa aña, ok? Esei ta mi idea, mi ta djis pone un sifra, awor mi tin dies kachó, pero mi ta welen, no ta problem. Anto bo ta kohe pa misa sinkuenta helu ta bai pa dog shelternan i otro sinkuenta ta bai pa Santa Rosa. Ke men bo ta distingui unda e plaka ei ta bai pa sigui yuda e bestianan. Esei ta mi pensamentu, mi ke men ami no ta e persona pa ehekut'é. Esei tabata mi pensamentu di 81. Pero te ainda mi ta wak e kos. Ta feiman. El a wordo bon ricibi como iniciativa di bo parti? Wel, el a bay den. Wel, pa politiconan ta ricibi tur cos cu hopi entusiasmo. Di 81 pa awor, el a haña hopi comentario mi a bisa bo p'e luna di december. Pasobra hopi hende ta bin saca mi bin cumpra mi bestia. Pero despues januari carnaval nan a lubida caba, ta mescos cu awor. Bo comprende? Ta mi sugerencia t'ey. P'e actuacion di nos hendenan ta pober. Mi ta bisa bo ku si ku ku ami ta mira nos tin hopi hende ki nan no tin wesi lomba. Nan ta papia hopi pero nan ta aktua. I einan einan nos ta fayando, nos ta nos tin muchu hopi hende ami ta yama artista. Nos tin muchu hopi artista na Aruba, demasiado artista. Bon, bo sa finalmente tòg, si nos por referí na un polítiko ku tabata tin den serio loke ta kria i peska, kunuku, ta defuntu Daniel Leo. Esei ta berdad. Nos por bisa kiko nos kier, nos no kier. Sí, no, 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 ta berdad. Nos no kier relacion'é ku No, no. kolor di partido, No, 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 no. Daniel Leo komo persona Korekto. a a a hasi a a zòrg pa hopi dam na Aruba Sí, sí, sí. awe, nos tin kantidat di e damnan aki Korekto, ta korekto. pa inisiativa di dje. Kor, no, ta berdad. Anto e berdad nos ta mira ku a un un persona ku kisas polítikamente no tabata tin hopi den e kaso aki bentaha, pasobra awendia polítiko unda ku e voto ta, e aktividatnan ei ta esunnan ku nan ta preferá pa hasi. Pero esaki no ta un tarea ku realmente bo tin ku hasi e ora pa pa sobrevivensia. Korekto. Finalmente, si manera bo a bisa un kos hopi importante na inisio di e programa, si algo mester pasa na mundu, ta kon nos ta hasi? Ta kon nos ta bai hasi? Nos piska, ayera me, siman ki me mi ta kombersando ku hende ku ta, ta bisa mi tur e koral na parti sùit di Aruba ta muriendo. Piská ta tiki, nos no por survive. En kambio kria di bestia mi ta kere por bira un un forma ku hopi famianan. Si, e por bira pero nos mester mantené sierto lugarnan ku nos por tene. Si. Awor ki nos tin lugar pa industria, nos tin lugarnan area di hotel. Butuku, ban bisa butuku, konta ku butuku. Butuku mes Butuku ta awor full ki partí kaba? E ta full partí, pero awor ki butuku mes tin problema ku e parke Arikok. Bo ta kome i butuku e tempunan ta kaminnan ku hende ta stimulá hende pa bai kria bestia. Oke, awor ke ta kai kòk, el a bira un bulu bulu, awor ke ta para. Tin hopi kamindanan ta bisa bo nan hasi kamindanan, esakinan ta keda green gebied. Pero tòg bo ta mira mañan ta bin traha kas, ta hasi esaki, ta hasi, bo komprende nos no tin un, nos no tin un un liña rekta ku nos ke kana, te ainda na Aruba. I esei ta malu. Bo komprende nos no tine, nos no tine ni pa e peskadónan pasobra Ami ta kòrda den pasado ku lago mi kier a stòp e piskadónan pa pa nan boto den Colony. Lago si na poder e ta tin, pero e hendenan a bring'é, e rubianonan a keda bring'é, bring'é ku lago a give it up. I despues Daniel Leonan ke a bin aden, nan a traha pira aden, nan a duna e hendenan botonan di lago, bo tin ko'i bisa ayabanda, no no e pida kinan. Nan a push'é. I esei ta e drive ku nos mester. Bo komprende? Esei ta e drive ku nos mester bisa tende aki, papa, nos ta bai hasi un kos pa e kunukeronan. I mi ta bisa bo, si un hende pone e drive ei, e ta bai haña sosten. Anke sosten ta chikitu, pasobra awor di nos tin poblashon no hoben, mi ta kontento ku mi ta mira hoben, hopi hoben ta moviendo den e direkshon, mi ta kurashá nan. Di kria bestia. Si, si, mi ta kurashá nan, nan ta kria porko, nan ta kria galiña, mi ta kurashá nan, nan ta bin pidi mi konseho, Mi ta duna nan konseho, mi ta apoyá nan tambe. Pasobra mi ta bisa nan, bo ta bai haña hopi sla. Bo ta bai haña sla. Bo kome i bo mester warda. E no ta fásil. No, e no ta fásil. Bo ta bai yora, bo ta bai yora si bo ke, bo ta bai yora. Bo ami mes ta yora ora kacho ta dispidí mi mes, pero ya, ta sla bo tin ku wanta. Pero bo tin ku sigui. No, e ta duru. Well, práktikamente nos ta pafó di tempu. Rumbo, mi kier a gradisí bo inmensamente. Masha danki. No, mi tambe ta kontento pa e oportunidat. Ku bo por a bin i por a, nos por a drenta un tiki den bo bida, nos por por drenta den bo bida, pa asina ki nos sa i haña sa un tiki di loke ta e trabou grandi ku bo ta realisá tur dia. E kos ku e punto ku mi ta stress semper, nos mester siña biba ku naturalesa. Nos mester siña kiko nos tin rònt di nos. Nos mester protehá kiko nos tin rònt di nos tambe, pasobra si nos mester dal Venezuela ki bai den un algu malu, pasa un revolushon ku nos ta skarsedat di kumida, nos ta bai sinti akinan, pisa. Nos ta bai pasobra nos no tin nada. Lokual nos tin solamente hende, nos tin nada mas. Nos no ta produsí nada, nada, nada. Lokual ku nos ta produsí ta mínimo, bo por bisa bo ni un dede. Pero, i ohalá ke un yega asina leu i si sekura Mester bai dal nos, e ta bira no pa nos, paso pafó tambe nan ta sintié kaba. Anto anos ta djis Laga ku kai fe shelu i enta kai fe shelu. E úniko kos ku mi ta pidi pa kai fe shelu ta awa i duna mi salú. Si mi tin awa ku salú, mi ta kontentu, mi ta felis. Danki Rumbo. Na bo ora. Ok Rafa, thank you. Bon, na tur esnan ku tabata ku nos den e programa, nos ta spera di por a entretené bo un tiki i ku nos por a mira loke tabata e forma di bida sigur di e arubiano di antaño. Tabata asina. Nos ta mirando ku hopi kisas manera Rumbo ta bisa hopi hóbennan ke bai den e direkshon ei pa kria bestia. Si abo na kas en bèrdat tin interes pa sa mas riba esaki, anto mi ta mi ta invitá bo pasa na Rumbo Ranch. Rumbo Ranch aya na Juana Morto, bai direkshon full nòrt i despues bai ariba bo ta bai dal ku e ranch aki di Rumbo i bo por mira manera ku nos a pas'é kaba den televishon. Mi kier a gradisí bo pa por ta ku nos den e programa di Al Caso, invitando bo pa otro programa otro siman di Al Caso. Danki pa tabata ku nos, te otro siman, ku Dios kier.